Witam Was pięknie. Dziś wam coś wyrządzę o połednicach. Co to były te połednice? Jak macie to moi wyrządzani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał, co by ta nasza cieszyńska rzecz poszła dalej do świata. Tuż isto każdy słyszał kiedyś od starzików o połednicach. Musieli se ludzie na te połednice dawać pozór, a gorci, co robili na polu przez połednie. Jedni, co ich widzieli, prawili, że wyglądały jak wielkucne chude baby, obleczone w starucne obryczki. Po niekiere połednice były bez mala tak chude, że na nich były iny kości, a skóra. Ale inksi prawili, że wyglądały jak szwarne dziołchy, co zwodzały chłopów, co bai siekli obili przez połednie. Najwięcej połednic wylazowało na świat, jak były żniwa, a poradziły sekirować chłopów, baby, a i dziecka. Dycki się prawiło, co by nie stoć, a nie robić na polu w lecie przez połednie, bo człowiek jak stoi na słonku, to się mu może bai zatoczyć w głowie, albo może na niego przyjść jakoś ich słabota. Połednie w Hycu to nie był dobry czas na robotę, bo jak jako połednica uwidziała, że ktoś ich robi, a się tropi, leje się z niego woda, lebo nie daj Boże je ożrały, to chnet ku niemu leciała. Jak już na kogoś ich siadła, to go mogła polić jako pokrzywy. Człowiekowi się zaczęło toczyć w głowie, a przychodziły na niego przeogromne słaboty. Połednica poradziła a i udusić. Z tego dycki się prawiło, co by przez połednie raczy iść do chałupy, albo do cienia, pod strom, bo idzie stracić zdrowie, a i żywot. Połednice radę drepsiły po polu, przed szuderą, a toczyły luft dokoła. Tuż ludzie, jak to widzieli, to prawili, że na ozajst połednice na polu tańcują. Połednice to były bez mala dusze dziołuch, co umrzyły w ten dzień, kiedy się wydawały. Ale połednica to mogła być dusza każdej dziołchy, co umrzyła jeszcze za swobody. Przed połednicą się szło jednako uchronić, nie wylazować na pole w Hyc przez połednie. Ponikierzy jeszcze wierzyli, że połednice poradzą drapnąć dziecio, a wrazić go do białego miecha. Z tego trzeba było dawać pozór, co by dziecka się nie bawulkały na kraju pola przy linijach. Inksi zaś widzieli, jak kole połednic chodziło 7 czarnych psów, a one same miały czerwone oczy, a długi czerwony język. Byli ludzie, co z połednicami a i bez mala wyrządzali, a prawili, że się ich pytały o roztomańte wieca. A podle tego, jak odpowiedzieli, to im dawała pokój, tako połednica, albo ich dali sekirowała. Na cieszyńskiej ziemi się wierzyło, że połednice to są siostry nocznic. Wiele razy było tak, że połednica poissała chłopów, co spoczywali przez połednie w cieniu pod strumem. Baj mój stary ujec mi wyrządzał, że poszł roz, jak był Hyc, selegnąć pod strum, spocznąć od roboty, a obudził się calućki mokry, bo na isto go połednica, ta bezkuryja, całego zejść stała.